Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Acabo de tener la entrevista que es la primera fase, la primera etapa de auscultación para la nominación de candidatos para el proceso electoral. Y quiero comentarles que durante hora y media se llevó a cabo este proceso. Después de este proceso, en el cual contestamos preguntas ante la comisión de auscultación, puedo decirles que estuvimos muy bien, tranquilos y respondiendo de manera clara el futuro de nuestra institución desde un programa de trabajo, desde un proyecto, desde un plan de trabajo para los próximos 4 años de nuestra universidad, para la rectoría. Y parte de ello también tiene que ver con que pasado mañana se califique quiénes somos los candidatos nominados y posteriormente pasemos a la etapa de auscultación sectorial, que representará un periodo de campaña de 2 semanas y posteriormente el voto por el candidato por parte de la comunidad universitaria que finalmente defina quién será el responsable de orientar el destino de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla. Me da mucho gusto saludarlos y estaremos en contacto. Ya les avisaré cómo nos va con la nominación como candidato idóneo. Que tengan bonito día y buena tarde.